Ntate Popedi o tlile a re fa mapaki a mangata haholo. Hantle Ntate Popedi le Mme Mapopedi ke bona ba beileng Bishop Zondo mona mateng tsatsing lena. Ha bewa ke mokoto. Nna ke ne ke le mona ka boloi ba hae le mesebetsi ena hae e mebe ya etsang ka hara kereke e le morumuwa wa ntatae Satane le boloi wa loya Bishop Zondo ke moloi ya moholo eo. Tsela Bishop Zondo a kgohlahetseng ka yona kore o a bontsha hore o sebeletsa ntatae e leng Satane. Hobane Bishop Zondo le shano mokgwa hae kore thetso o robala yona o tsoa yona. Bishop Zondo pelo mpe o kgohlahetse. Ha se moloi fela. Ke ile ka bontsha ha ke fitla ka 2011 ka kgola taba tsa di oli re kene ka e se le 2012 hore oli ena e kgubedu ena ena le madi, ditlote tsa madi ka hare. Oli ena e tshehla e ke oli e mona ho sitswing bana ba di abortion kapa ba di miscarriages. E tswakuwe le dintho tseo. Jwale mosebetsi o moholo moo ka di oli tseo tse ikgethileng, ha se tsona kaofela. Di oli tse ka hara kereke di ikgethile, di kgethetswe le batho. Ba teng batho ba tsebang nnete, ba teng batho ba sa tsebeng nnete ya di oli tseo ka hara kereke. Ho na le oli e etsang batho, e ba hypnotizang, e isang batho transeng. Ke ye mona o tlo bona batho ha ba rapellwa, ba idibana, ba bua dipuo tse re sa di tsebeng, ba tlala thota borokong boo ba bona. Jwale bohale bono ha bo tsamaye bo le bong hobane o tshwere chemist ya boloi ho yena mona, e etsang hore batho ba dule ba na le letswalo ha ba mo tadima. Marivas, le na le letswalo bakeng sa bishop wa lona. Ha le mo sheba fela le kenelwa ke letswalo mangweleng le mathekeng, ke ntho ena e tshwereng. Akere ne ke le jwetsa ke le hlokomele baruti bana ba lona bo tla fumana ba bua sekgowa haholo, ba ntse ba kenya letsoho ka pokotong. Le hlokomele, le tone mahlo hore na letsoho leo le bentse le etsang ka pokotong. Kaofela batho ba bishop ba bitileng ha ba lokoloha, ntse ba le ditlamong hobane ya ba honta ntho eno e ntse ba kgutlela. Ene jwale Bishop Zondo mobe hobane o qhala manyalo a batho jwalo ka ke ne ke le bontsha. Jwale molaetsa ke batlang ho romela ho Marivas kwa hore bana ba bitueng ba betwa ke Bishop Zondo phaphamang ba teng batho ba tsebang ditaba ka hara kereke, bomme Motaung, bomme Mamaisa. Mme Mamaisa le tsebe hore ke yena mohlophisi a moholo e bishop e tla re ha bitile bana bana ba bang ha ba ima a ba thuse ho ntsha dimpa mono, ba bang ke di miscarriage, ba tla kerekeng mono no o sebetsana le bona. Di tletse mokotla ditaba tsa bishop. Ha ke rate fela ho sitisa makgotla dinyewe ba tsamaye ka ditaba tsena tsa bona tsena. Mme Mamaisa o tlo ahlolwa bishop.
le itukise. Tsa lona di teng le tsona. Tate Mphuthi, prepare yourself. Jwale, ese monate pele mme Tumi Ngulele a lo bulai, a tlo betwa, pele a betwa. Hona le mme ka mono no, ene le PA ka Robert Shime ka mono. Ba re ke mme Prudence. La betwa ke Bishop le. Ka the same system. Mme Prudence ema ka maoto hobane kaofela batho ba rojetsweng ke Bishop. Bishop o tsamaya le matemona, o le kenyeditse senyama, ha ona letho le tlo le lokela maphelong a lona. Haeba fela ntse le thotse le sa rate ho pepesa Bishopo ka ketso tse tsa lentseng tsona, le tlo ya lebitleng maphelo a lona ntse a lobokana le jwalo hobane le tsamaya le matemona ano a kentseng ho lona ka prop shaft ha se re hlompha hobane o e tshasitse ka oli eo e leng transmitter ya matemona mmeleng ya lona. Mme Patience Mamabolo ha wa sala morao le wena. Ha e tlo o thusa taba hore o tswe kereke ya Bishopo o dule ditaba tse kana hodimo. It's not going to help you anyway. Iketsetse molemo. Ska dula ka manyala hobane matemona setse le wena. Ha ona letho le tlo o lokela. Ditse tulo tsa lona di tletse ma, di tsena ka plaka ka mona. Di le emetse kaofela ha lona. Iketsetse molemo hobane le a tlameha hore le rapediswe re leleke matemona. Matemona ha ona motho a tla leleka mothong a sa tsebe. No one. Bana ba Modimo. Jwale ke ne ke re ho lona ha re emeng ka maoto ditabeng tsena tsa Bishopo re di latele. Re se ke ra le kgongwana hodimo re emetse segwebo. Ha o monate hore motho a hlolwe o sa tsebe ona o ahloletsweng. O ntse hore o ahloletswe rape. Empa o sena dikateng tsa dikahlolo tseo. Ha re se ke ra phelang ka ho ignora. Ke ka ho naha ye ya bo rona e dubakaneng hobane ye mong le mong o itjhebile bo yena fela. Ha re se ke ra phelang ka ditemana tse jwalo.